Caliak, Bang, komentar urang, Bang. Sakali urang kampuang komentar nah. Jar, usahoan bahaso Indonesia, jar. Urang banyak ado mangarati bahaso Indonesia. Baa caro? Baru pandai bahaso Indonesia, nah. Marajo Indonesia namonyo, nah. Oh, mantap, mantap. Yo, Rani lah suah jadi pai tampek kami ngumpul ni. Bisanyo jar bahaso Indonesia, Rani ka bisa tu, Bang. Nah, ah, tidak rancak. Wah, Indonesia. Mano, Bang? Mano bulan di tibo, Mak, yo, bahasa Indonesia, ke? Jadi, itu nah, sesi. Tu mah. Ada di rumah ya, tak? Nanti yang pandai bahasa Indonesia. Siap. Ayo, tambah, tambah. Ah, nah. Sanang. Biso-biso we bahasa Indonesia lancar deh, deh. Ni ya enak. Lamo ni, deh. Tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado, duduak lu. Duduak sini. Eko ni ya. Komentar urang banyak yang minta tolong bahasa Indonesia, usahoan. Nyo kurang ngarati bahasa Indonesia. Baco bahasa Indonesia. Oh, dia tak pandai bahasa Indonesia? Kami mah, bahasa Indonesia kami ni pun duo sampai limo yang ado bahasa Indonesia. Mari sana aja, astagfirullah. Ado bahasa Indonesia kami rendah. Ambo lebih selama nak pandai bahasa Indonesia. Cuba lagi. Ajan bahasa Indonesia, kuarti eko, baco tu mancari eko. Cubo dites. Ah, sini. Bacoan. Cubo sabuik amak di ka pasa, apo bahasa Indonesia? Cubo. Amak pai hora-hori. Itu sini, amak pai. Kan hora-hori, Bang. Ka pasa, ka pasa, hora-hori, mak tu. Baco, baco. Amak pai ka balai, katiko nyo bali Jumaik lagi. Cubo bali. Amak pai bali tukai. Salah tu. Apo, eh? Tukai tu tukai, weh. Pokoknyo ka pasa, ka pasa apo Indonesia. Intinyo kan pasa bali tukai. Oh, iyo, iyo. Sudah, sudah. Dua, dua. Amak pai ka balai. Mantun lah. Balai mano balai ni pasa. Nyo tanyo pasa. Pasa kami urang balai tu, tibo hari balai nyo. Nah, tapi pas apo arti bahasa Indonesia pasa tu, itu? Amak pai tu, tapi pasa apo, ndak balai tu. Mama pai ka pasar. Nah, pasar lah, bisa jadi betul ya. Pasar. Mama ka pasar. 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 Pasar, pakai ya. Cubo ngomong pasar. Mama pai ka pasar. Ah, betul tak? Samo bae urang ni. Di mano samo urang batu ya, Mak? Batu ya, silang. Astagfirullah. Ibunyo amak pai ka pasar. Ah. Ibu pergi ke pasar. Itu salah. Ah, betul ya. Salah, salah, ini stop. Ini, ini. Mama pergi ke balai, pasar. Itu betul jadi tu. Cubo pertanyaan yang kedua. Paui ado minta. Ah, itu batu bana kami tu. Ah, itu batu bana, itulah tu. Jadi, tak apa. Dua, dua, berapa? Paui ado laju, eh. Apo je? Apo je baca aku? Tak, urang mah. Hah? Tak ado paui ado laju, eh. Udah, Minang, eh, laju, ah. Ini bahasa Indonesia, Indonesia, apo boy? Tak kecil-kecil ni. Apo bahasa Indonesia, eh? Nah, Indonesia kan? Oke, tapi nama mama. Mama. Nah. Lain. Kok? Mama, kakak minta mama. Itu Indonesia. Mama, kakak minta mama. Kakak minta, deh. Tak lanjut. Tak apa bahasa Indonesia, lanjut Minang, eh. Salah. Masalah dah, masalah. Batu eh, batu eh. Tak lanjut, eh. Ada tu juga boleh tidur, boleh tidur. Makan. Nah, makan dia. Buat kita kan makan. Ah, iyo, iyo, iyo. Ini makan bisa, bisa. Iyo, iyo. Kalau wanita tu makan. Kalau wanita tu makan. Iyo, mama makan. Ya. Batu eh, tunggu tu. Iya kan? Makan lah. Jadi cakap dah. Makan deh. Makan deh. Iyo, iyo, kita makan deh. Bisa lah, batu eh. Bahasa Indonesia apo? Pergi, pergi ka kadai. Salah. Ah, lu kan buat video kayak apa? Hah? Salah je. Lima kan salah. Salah dua je tu tadi. Kalau paruik awak lapar, yo ka kadai. Yo. Kan? Iyo, iyo. Itu salah. Kalau ka kadai, bahasa Indonesianyo kan intiak den, Pak. Ko iden mintak, berarti saya lapar. Oh, iyo. Saya lapar. Salah tu, Pak. Salah. Manga kadai? Lapar, lapar tu, ah. Lapar, mintak. Terus, terus, ya. Ya. Oke, pertanyaan selanjutnya. Aden minjam onda. Jalan onda kaya? Ya. Bahasa Indonesia ni. Indonesia. Apa? Saya minjam onda. Apa? Bapak ni sia? Bapak tu bapak. Bapak. Bapak, minta tolong. Gimana? Honda tu motor. Tu? Maminjam lah, saminaan manyalang. Berarti bapak pinjam motor itu? Iyo. Salah. Salah, Dewa. Hanyo nak tanya hang dari luar, nak bahasa Indonesia. Iko parah lah. Parah lah nak urang tu. Tu boleh banyak lah, yang boleh. Wah, yang ada Honda bini ah, yang main. Nah, tu lamo salah ni. Tujuan yang Honda. Tanyo lah, kemana? Cayanya Honda di main terus. Intinyo mikir sebenarnya. Kenapa dia lah? Di Painang, Bapak, lah minum kopi, Pak. Lah makan, Pak. Boleh saya salam motor, Pak? Itu lah rasuah je, ni capek, capek. Alah, dia tadi cuba. Indak bana, indak bana, dia ambiak kunci, San. Lain tu kan, itu kan awak dah. Ayo, lagi, udah awak dah. Lain tu gimana ni? Kami pinjam nang akrab lo, Bang, semua. Kami ya, kalau bapak tu subscribe nang tu di mana pek laju dah. Karena naik nanti laju dah nak kawan dah. Ini laju. Tu, tu di mana pek dah. Oke. Bukan ni. Bukan rumah ni. Tadi ada laju. Oh, rancak je, payah je suruh dulu. Dah balanjo, eh? Tu makan dia tak kena, eh? Ya. Deh, samo weh sedolah, eh. Kalau kamar HP, yang intinyo tu ado den pinjam Honda, kamar HP. Ni bahasa Indonesia, dalam Honda kaya. Iyo. Apo sampai nak balanjo, ya, Cek? Andai. Iyo, iyo. Saya lebih enak. Ni batua, Cek. Berani. Ya, salah Honda. Ya, salah Honda. Itu batua Indonesia tu. Ya, salah Honda. Dia waktu mi bagak, eh. Dia lah, ada samo tu lain. Dia kayak samo lah tu, eh. Ya, pun di Indonesia, ya, salah Honda, ya. Oh. Dengar semua, apa yang salah ni. Dengar deh. Ayah, saya minjam motor, eh. Kamana pe kau minta, nak balanjo, nak kayak itu. Kamana lah pe ni? Ya, nah. Ambiak kunci dah, ini. Itu Indonesia, Pak. Salah. Apa? Channel tadi, Pak, tak boleh. Pak, saya minjam motor. Samo ngok raya tu, eh. Bapak. Bukan tanya, kan kenapa jadi minta balanjo? Kayak mana curhat? Nak siko sampai curhat tu. Kalau itu lah, mau bini dah. Jadi baca bahasa Indonesia, kalau pandai baca bahasa Indonesia ni. Lanjuik je lah. Ah, ni, cari ikan pandai sendiri. Ado pai ka WC. Nah, apa dia kami semua? Kami pai ka WC. Ah, iya, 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 iya. Kami pai ka WC. Berarti kalian lah ni payah nah. Salah tu. Buat tema ni salah balik. Dua salah balik. Oh, sedang salah tu. Dibaca dulu bahasa Indonesia deh. Di mana salah, inyo salah, Mak. Inyo salah, nak. Iyo. Memang betul ciek tu. Iyo. Ciek sebenarnya tu bahasa Indonesia. Iyo. Mama, saya pergi ke tubeh dulu.